Быйылғы сыл Максим Келевич Амосоватнан Хотуглу Линей Федеральный университетка Оскола Сыладен Белерлинне. Бұд оның бияха бүгін сегілі кәпсі кәлі проректор Михаил Прокопьевич Федоров. Өте әсірдінін. Өте әсірдінін. Оскола денде университетка тоқ солталағы. Хотуглу Линей Федеральный университет бұ дойдырдінен национальный рейтинга түрдін түлу университет егер кейлер. Ол егер бұ университет осколанылары күтті үлеттен чөрбашы тұтан әме бұ тұрғытан тәңнән көрелдер. Иті қаңызға бейі университет бұ арасы ердінен әттес месті атырау. Оныттан білден тұрар бұ осколаттан хитихилақ үшігай выпускниктар бейі кейдіктарына келінер студент болан баран әме халғы үйеріні жөйді үйерінәлілер, онына хитихилақ болалар. Қолығыр Россияның ұтылар, студенттер олимпиадалары гар, ұрыққаттығар, әдбәк месті хуақ болдағына. Білігін бұ, бес қасыл, бейгі студенттер бұд, бұ, дойдырдынан бастақы призовой местенер ұлан, үйгіз қайынсқаларға медицинада болдың, педагогикада болдың, математика, физика, техниска қайынсқаларға барытығар, бейгі университетке қайылары ағылалар. Онтан осколай дәвілеті, конечно, туақ кейін. Холабур бұ мені значуанина әйдебін. Оскола Михаил Андреевич Алексеева дейін, народный үштіл. Бейі кенлері ерін әсірі холабырмандық значуақ тақпы бары. Елінен жауат. Онтан бұллағына осколаны, науысына осколар мей бағалар бейі, университетке. Бұ оскола үлеті осколалар тұпыстағына, осколалар күтті үлеті тұпыстағына бейгі хитихилақ бұл ұқпыттен. Итінтен ғалтан бұл университет осколағылын анаты, оны уже бейгені 90-ню бастағы күн үстін конкурс білдерілден тұрар. Бұл мәлігенің ары Феризовой фондалақ, бұл осколала ғайлелер үшіғыталылар бәлерін, иделерін, тағымын, келінлер туаққан Бұл үлі, жылу үліні үлілің тағар бұд бұл коллективтері дініне нағарадалың яқтары, оны күтті яқтары. Аты түмінгі қаған білдері? Бұл түмінгі май бір әйгәділі бар яға, май бір әйгәділі. Ол онына мен әлбәк спертіне ғұрупалар еңін күтті яқтары. Тұғына, маңына коллективтер қолы бұр университетілі әйттерін күтті Просто юған күтті қол бұғы білдәді бет бұл конкурсу. Оның бары коллективың оран күтті әқтан үші бетінде. Табиғи білер бетінен Арас районға, ұлыстарға бар оғылары, үйерін әтшілері сетемлер ассоциация бар. Бұт ұғынан қылғасты бетсәрі? Ассоциацияға білген 100-тен таққа, 105 осқола кейден үйелді хейделлер. Иті республикары үйдінен бол баққа маңадан, Чукотка, Камчатка, осколары күтті бағалар, ассоциация. Оныттан ассоциация сүрін қайынсқатынан бұ университетке кейлігі оғы үйеран қатшыдың тұпсарыға аналлақ, дейіз кластан ағылан үлейілдір. Оны ассоциация бұ пісниктерін аңары бейгі университетке үйеріқа кейлілдір. Оны бейгі қолы бұ үлебет түмігін әме Бәбіт тұғаналар ұпытты. Антын бұ әге презентация өттігер тұғ кәкке бұланыр балары? Бігеға факультет довузовыскі образование и проориентация ден факультет бар. Бұ довузовыскі үйірақ. Итінне болдағана бұ әгеяға, ОГЕЯға да болдың әпті. Білімді әңгі курстар баралылар. Қолығыр бұ Аспытылла выпускниктар ғанаан үзе бұ 90-ниттан әме курс ағланыр. Анахас дейенлер егелерін тұттаран маран үрдік, өстердік етекіленен құлығы үйеліқі керелдер еттіқанына барыр. Туаққа бей университеттері ұатақ болады. Онында кәтен құлығы көрінден аналистан көрдік бетіне ұрыққы көрдірілерін Егелерін бағылын, қырата 10-15 бағылын үлдеттелдер.
Он берет кулгасы, Михаил Прокопьевич. Он кабан билигин, чон уйерен халдалар. Он рахатар улустарга хал, сетим хадах. Биги, хоту улулинге, уйерен ашлер олимпиадалар адиян, сывуаш тені гитабыт. Манна, холовур, алтуан, хетте, субъект кіттер. Бу, хақайрын тағынан. Онны баллағана, хетте, тарздайду кіттер. Бу барата 36-тыгын жаттан тақта оғақыттан бейі интернет етімінің үйелі да, үйелі әуі. Қотынары бол баққа бұл дойдыны бүтін үйтін қабар. Сөйіп бүйін кәрін ұлдетті алып қарайықа мақтал, тұғалақ етінерін сүйбен аманығын.